yisem n lɛerc Ilula i d-iheggan tajmilt-agi iwumi ara nerr ass-agi yiwen unaẓur neɣ ad d-nini mujahed, lɛaqid Muḥend Ulḥaǧ, ɛaqid lwilaya ttalita, s yiswen is, ncallah, ass-agi i s ara ncebbeḥ tameɣra-nneɣ n wass-agi, ncallah, ad s-nessaweḍ akk i ccuhada yeɣlin ɣef tmurt-agi, ad s-nini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ad ken-iǧɛel Rebbi n at lǧennet, ad ken-iǧɛel Rebbi n at ṛṛeḥma. Akka i trugza-agi i txedmem akka, ass-agi la fondation-agi, ncallah, n Kuran Muḥend Ulḥaǧ ɣef uqerruy-is Ɛlili Karim, ad ig Rebbi ad tili d azal d ameqqran, ad ig Rebbi ad tili d lxir d ameqqran i lawlad n Tizi Uzzu, i tmurt n Lezzayer irkelli. Nekni ass-agi ad s-id-nini i Colonel Muḥend Ulḥaǧ, i la famille Akli. Ass-agi la famille Akli tuɣal irkelli lɛerc n At Jennad, irkelli At Yeǧǧer, irkelli lɛerc n Buzgan. Ad s-nini ass-agi arraw-ik atan ruḥen-d ar ɣur-k a tussna. Ass-agi arraw-ik n Buzgan ruḥen-d ar ɣur-k a tussna, Muḥend Ulḥaǧ. Ass-agi arraw-ik d aglaf. Nekni ass-agi aql-aɣ nerza-d ar ɣur-wen d ijeǧǧigen i wakken ad ncerket tamemt-agi, ad ncerket ccbaḥ-agi, ad ncerket lxir-agi, ncallah, ad wen-ibarek Rebbi. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إلهي، حملت نوح على ذات الألواح والجسر، يا ذا العزة والجبروت، ورددت إلى يعقوب بصره يا ذو الملك والملكوت، وجمعت بينه وبين ابنه قبل أن يموت، وحملت يونس في بطن الحوت، ونجيت موسى في تابوت، وحفظت رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيوط العنكبوت. أسد الجزائر، أسد الجزائر رجل صمود أكلي العقيد محمد ولحاج، الذي ضحى بالنفس والنفيس من أجل الجزائر حرة، من أجل الجزائر سامية، ترك علامة في تاريخ الجزائر لم يستطع أحد نسيانها. إبان ثورة، كان يملك مبلغا كبير من المال قدمه لثورة التحرير الوطني، كذلك قدم أولاده في سبيل جبهة التحرير. ولما توفي العقيد عميروش أيت حمودة رحمة الله عليه، تولى مكانه في قيادة الولاية الثالثة التاريخية بقرية بونعمان وأكفادو وجبال القبائل، وقد كان يطلق عليه اسم أمغار، لقب بهذا الاسم لأنه ذو أخلاق حسنة، جديد بوزقان، ذو أخلاق حسنة ونزيهة ومتواضع مع جنوده. لقد قهر العدو الفرنسي الذي ناضل بكل شجاعة وقوة وفخر، خاصة في نظارة الميدان، أي l'opération Jumelles. 22 juillet 1957، 1960، يصل اليوم المبارك، يوم الاستقلال، يوم الذي عادت الجزائر إلى أيادي الجزائريين، يوم الذي عادت الجزائر إلى أيادي الجزائريين، وما أخذ بقوة يسترجع بقوة. أمغار رفع راية الجزائر، رفع العلام، يرفد العلام سيدي فرج محمد ولحاج إذا من زوج، يرفد العلام سيدي فرج محمد ولحاج إذا من زوج، يرفد العلام سيدي فرج. أمغار رفع راية الجزائر ووضعها في مكان مناسب، وأسقط علم الصهيوني الفرنسي الذي يملكونه الخونة المرتزقة لهذا الوطن، الذي لم يكن يجب أن يكون أصلا في الأبرار. Ulac taddart ur yekcim ara, anda tella teqbaylit, anda tella tfenṭazit n Leqbayel, ad tafeḍ Saɛid akked les médias dinna, yessawaḍ-d isallen fell-asen, ad s-nini aḥuddu fell-ak a Saɛid Friḥa. Akk la presse akken ma tella. Tanemmirt. Ala ttwaliɣ d ijeǧǧigen n wass-agi, d ijeǧǧigen n uzekka, ncallah, s yiswen merra i s ara nesɛeddi ass-agi tignatin igerrzen, dagi di tɣiwant n Buzgan, neɣ di la dayra n Buzgan, axaṭer aṭas n tɣiwanin i s-d-izzin, ama d At Ziki, ama d Illulen, ama d Iǧar. Donc, tcebbḥem-aɣ tameɣra s yisem n lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, ad neqqar mreḥba yis-wen, yal yiwen. Lwilaya 67 على مستوى الولاية، البلدية عفوا، u kra n win d-yusan ɛla berra lwilayat n Lǧazair, mreḥba yis-wen. Ncallah ma yella lixṣaṣ sɣur-neɣ kan, axaṭer nekni newwet i wakken ad ncebbeḥ tameɣra n lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, ɣef uqerruy-ines Mass Ɛlili Karim akked lǧemɛiyya i yettnecciṭen, fkan-aɣ-d yiwen ufud igerrzen. Walakin ad nṭalab kan deg-wen di leɛnaya n Sidi Ṛebbi, akken ara neǧǧ abrid-agi i yellan d ameqqran, i wakken lḥers lǧemhuri ad d-iɛeddi s sshala, i wakken ncallah tameɣra ad tɛeddi di tegnatin yelhan. Axaṭer ẓran lkuruna-agi mazal-aɣ ar iḍ-a, ilaq ad nesseḥbiber ɣef ṣṣeḥḥa-nneɣ, ɣef tezmirt-nneɣ. Donc, mebla leɛḍil ad nuɣal ar yiwet ara ɣ-d-yawin acewwiq ɣef lkulunel Muḥend Ulḥaǧ i d-yusan si Ssaḥel, umbeɛd ad nsel i lmeǧmuɛa ṣṣawtiya d acu i s aɣ-d-tcebbeḥ ass-a. Ala ɛeslama-nwen. Ad d-awiɣ asefru i lkulunel Muḥend Welḥaǧ, ad ig Ṛebbi ṛṛeḥma, ad yerḥem Ṛebbi akk ccuhada n tmurt n Lezzayer. Ad s-nerr tajmilt, yuklal tajmilt tameqqrant. Fransa texdem axeṣṣar. Fransa texdem axeṣṣar deg cceɛb n Lezzayer, ur tewwiḍ s ayen tuḥwaǧ. Lyuṭna yuli-d iɣẓer s lkumba lɛesker, yekka-d Sidi Ɛmer Welḥaǧ. Ilemẓi mi s-nnan amɣar, ass-nni i yessewfar s warraw-is am iferraǧ. Kul tamurt deg-s inuḍar, idemmer lkeffar, idurar Tifrit At Lḥaǧ. Yefka-yas lebɣi i uḍar, lbayɛa tuɛar, Ṛebbi yesburr-as tacḍaḍt, yerna-yas teɣzi n leɛmer. Yerna-yas teɣzi n leɛmer, ifuk listiɛmar, isem-is Kulunel Muḥend Welḥaǧ. D argaz ibedden ur yeɣli, iqubel aṛumi, yerna iḥerz nnif-is. Tissas n yizem aweḥci, laṣel-is d aqbayli, i wizgan talalit-is. Xas akka iɣab am yitri, ass-a d asmekti, aql-aɣ ar idisan-is, d amɣar Belḥaǧ At Wakli, yemmut d agrawli, yeḥya-tt-id deg iẓuran-is. D amɣar Belḥaǧ At Wakli, yemmut d agrawli, yeḥya-tt-id deg iẓuran-is. Xas fkan-as isem-agi n wemɣar, netta yeffeɣ d amecṭuḥ, d tiktiwin-is, d tamussni-s, d lɛeqliya-s i imeqqren. Mačči d leɛmer-is i imeqqren. Ad yerḥem Ṛebbi ccuhada. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. يا الشيخ الجيلاني يا محيي دين الله. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. يا الشيخ الجيلاني يا محيي دين الله. يا المحبة يدومان المحبة ربانية. يا المحبة يدومان المحبة ربانية. خاص ربنا ديقيمان الدنيا ذي الفانية. خاص ربنا ديقيمان الدنيا ذي الفانية. الشياخ نشرها عسان وإذا يسعى العناية. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. يا الشيخ الجيلاني يا محيي دين الله. أو نحكو يا حبيبان متروم سادة الأحياء. أو نحكو يا حبيبان متروم سادة الأحياء. الغابة غت يزماوان مي يكفى النفذ الحرمة. الغابة غت يزماوان مي يكفى النفذ الحرمة. عيناني لا سفسدان الوحوش ورسل الأحياء. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. يا الشيخ الجيلاني يا محيي دين الله. محمد لاغي مكسوان تنسى القمع دين خلا. محمد لاغي مكسوان تنسى القمع دين خلا. وفن دبرد وشنان لا تغنى الملس الجملة. وفن دبرد وشنان لا تغنى الملس الجملة. أدى لك يمشو من يزمان الجاهلية. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. بالله لا تنساني رسول حبيب الله. يا الشيخ الجيلاني يا محيي الدين. Musa d nnbi hḍer-asen, ibleɣ-asen rrisala. Awṣan tugin ad amnen, yufa-ten d lǧuhala. Awṣan tugin ad amnen, yufa-ten d lǧuhala. Ah ya ddunit usawen, ya ddula lɛaṣabiya. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin Allah. Ata lxir ɛeddan ruḥen, bqa laxir ddunya. Ata lxir ɛeddan ruḥen, bqa laxir ddunya. Asmi llan iseɛdiyen, lejreɛ yesɛa leɛnaya. Asmi llan iseɛdiyen, lejmeɛ yesɛa leɛnaya. Ḥeḍren dinna ibaḍniyen, mewhab wegraw lawliya. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin Allah. Sidi Xlil i tt-iḥekmen ccariɛa lislamiya. Sidi Xlil i tt-iḥekmen ccariɛa lislamiya. Nekkni nerwa lemḥayen, tlaq fell-aɣ leḥkaya. Nekkni nerwa lemḥayen, tlaq fell-aɣ leḥkaya. Aslama f ibaḍniyen, ssadat d lawliya. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin Allah. Ay at wedrar ɛlayen, tamgeḍt lalla Guraya. Ay at wedrar ɛlayen, tamgeḍt lalla Guraya. Tessawal ar Yiflisen, leǧmeɛ gat Sidi Yeḥya. Tessawal ar Yiflisen, leǧmeɛ gat Sidi Yeḥya. Cay yelha ibeḥriyen, 99 lawliya. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin Allah. Taẓebbujt iḥemmamen, uṣaleḥ deg ugni tala. Taẓebbujt iḥemmamen, uṣaleḥ deg ugni tala. Kul amḍiq s iɛessasen, yerbeḥ wi lḥal s nniya. Kul amḍiq s iɛessasen, yerbeḥ wi lḥal s nniya. Ass-a da ttnedheɣ yes-wen, wi ɣaben wayeḍ yella. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin Allah. Mennaɣ zziyara ɣur-wen, wellah ay tqad nniya. Mennaɣ zziyara ɣur-wen, wellah ay tqad nniya. Ɣliɣ s irebbawen-nwen, gret fell-aɣ leɛnaya. Ɣliɣ s irebbawen-nwen, gret fell-aɣ leɛnaya. Fetḥet tawwurt iɣelqen i wid yesɛan nniya. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin, Allah. Allah yellan d aɛessas, fell-ak lqelb-iw yerɣa. Allah yellan d aɛessas, fell-ak lqelb-iw yerɣa. Ad ɛeksen Nnbi d ṭṭayfa-s, d kra izerɛen deg lqaɛa. Ad ɛeksen Nnbi d ṭṭayfa-s, d kra izerɛen deg lqaɛa. Allah yerḥem ccuhada, qebleɣ-d a Rebbi dduɛa. Billah la tensani, Rasul Ḥabib Allah. Billah la tensani, Rasul Ḥabib Allah. Ya Ccix Lǧilani, ya Muḥyiddin Allah. Ad sen-nini tanemmirt i lmeǧmuɛa ṣṣawtiya-agi neɣ lmadiḥ ddini i ɣ-d-yusan deg Iɛekkuren, umi qqaren l'association Tamɣert. Tanemmirt. Ad ṭṭalabeɣ deg watmaten-nneɣ ad ǧǧen abrid-agi ameqqran i yinebgiwen-nneɣ n lḥerma i d-iteddun, i wakken ad ncebbeḥ tameɣra-nneɣ, ncallah ad tɛeddi di tegnatin igerrzen. كنا أمس عمالقة في الحرب نذل أعادينا، وإن اليوم عمالقة في السلم حماة مبادئنا. Akken ad nini i ṛṛayes lbaladiya n tɣiwant n Buzgan, tanemmirt ɣef leqdic-inek, u lmajlis cceɛbi lbaladi i d-ibedden yid-neɣ di tegnatin-agi armi nessaweḍ ass-agi leɛlam ad yali u tajmilt ad tuɣal tameqqrant i lkulunel Muḥend Ulḥaǧ. Ay aytma, a taysetmatin, mačči d yiwen ad d-adreɣ isem-is, xaṭer amuct akken qqarent lalla ččeḥ, walakin ccbaḥa-nwen ass-agi, imi ara nwali leɛlam n Lezzayer yerrefref. D ayagi i lqesd-nneɣ ass-agi, ass-agi ad nerr tajmilt i lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, anda ncallah d wa xaṭer yeɣli, yefka idammen-is ama d tawacult-ines ɣef tmurt-agi n Lezzayer ɛlayen u ɛzizen. Akken ad ṭṭalabeɣ lemɛawna di merra, yal yiwen, yal yiwet, ad ǧǧen abrid-agi ameqqran i yinebgiwen-nneɣ n lḥerma. Mass Karim Ɛlili, ɣef uqerruy l'association-agi, la fondation, ad wen-yeqqar mreḥba yis-wen merra, ma yella lixṣaṣ sɣur-nneɣ, walakin ncallah s yis-wen, s yis-wen, s yis-wen i s-ad ncebbeḥ tameɣra-agi, ad s-nefk ameslay kan akka s tewzel i wakken ad isterḥeb s yinebgiwen-nni s lḥerma i d-yusan akka tura. Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. Mreḥba s yinebgawen i d-yusan si yal tamnaḍt di Lezzayer ɛzizen. Donc, ad d-iniɣ i watmaten-nneɣ yebden akkagi, en face les chapiteaux-agi, nesɛa 25 les officiels, 12 les hauts gradés de l'armée algérienne, الجيش الوطني الشعبي, ad d-ruḥen, akked sin lwuzara, atni teddun-d ar l'autoroute-agi n Ccurufa. Mada bikum, ad ɣ-libérim amkan-agi amezwaru, ad qqimen deg-s les officiels, ur ttilin ara lɣaci zdat-sen. Wigi yellan akka ad wexxren akk ar rrif. Akkenni, ad nexdem, ad nexdem liftitaḥ n ṣṣbagi, ad nexdem ɣef lɛaqid Muḥend Ulḥaǧ, قائد الولاية الثالثة التاريخية. I leɛnaya-nwen a lɣaci, ad ɣ-tɛawnem, ad twexxrem ar rrif, u ad ɣ-tlibérim les deux premières rangées i les chapiteaux-nni. Ad qqimen deg-sent les officiels d widak d-yeddan yid-sen. D inebgawen, atan lḥemdullah. Lɛaqid Muḥend Welḥaǧ, terra-yas tmurt-nneɣ, ddawla lǧazairiya, tajmilt d tameqqrant. Ata lḥemdullah nenguga-d akk, lǧayc lwaṭani cceɛbi, lḥaras lǧumhuri, l'amn rriasi, akk aslak l'amn i yellan ar yidis-nsen. Ṣafi, mada bikum, ad nxedmen-as lqima d tameqqrant. Ad aɣ-tlibirim i wigi i d-iruḥen akka aɣ-cerfen, ad aɣ-tlibirim amkan-nni, les deux premières rangées, j'insiste, axaṭer atni leḥḥun bac ad nebdu lmarasim n liftitaḥ. La tente-nni talemmast, tinna les pompiers, akked chapiteau-yagi, sin les chapiteaux-yagi cebḥanen, mada bikum ad teǧǧem deux rangées. Donc, j'appelle l'organisation. Akked lɣaci-yagi ad wexxren zdat, sin ad uɣalen ciṭuḥ ar deffir, ad ɣ-saɛden. U dagi neɣ teǧǧem abrid, wigi yellan akkagi sur la droite, les chapiteaux, ad ɣ-teǧǧem abrid ad iɛeddi lḥaras lǧumhuri, ad d-dimarin dihin lkuca n umɣar, Lɛaqid Muḥend Ulḥaǧ, ad xedmen, ad d-lḥun s yihenna ɣer dagini, ad d-ɛezfen kra anacid lwaṭaniya. Donc, ad ɣ-tlibirim abrid-agi yettawin ar lkuca n umɣar. Mada bikum, ad teǧǧem abrid i lḥaras lǧumhuri. Donc, nekkni mi d-wwḍen, ad bdun tikli-nsen s yihenna. Voilà. Wigi yellan daxel la stèle. Wigi yellan daxel la stèle, mada bikum. Wigi yellan daxel la stèle, ad ɣ-tsemḥem. J'appelle diɣenni imjuhad-nneɣ, ɣef uqerruy-nsen, Dda Muḥend Saɛid Akli, mmi-s n umɣar. Ad iɛeddi ar zdat-in, ad yezwir netta d lmir n Buzgan, Mass Udali Racid, akked merra wid yellan dagi d lmujahidin, dagi ama di temnaḍt At Yeǧǧer, ama di lwilaya, mudir lmujahidin, mudir lmatḥaf, ad txedmem la ligne dagi, zdat tqeryas-agi les pompiers, ad txedmem un comité d'accueil, un cordon listiqbal dihna, mada bikum. J'appelle Monsieur Dali Rachid, Dda Muḥend Saɛid, mmi-s n umɣar. Ad theggim iman-nwen, ad txedmem, ad testqeblem la délégation ara d-yasen. À l'organisation, ad tessufɣem lɣaci di la placette, akken ad d-yekcem lḥaras lǧumhur, ad yesɛu anda ara ibedd, ad d-ɛezfen, ad d-ɣnin aṭas n lanacid lwaṭaniya, ncallah. Ya, allez. A Dda Muḥ, a Dda Muḥ. Aql-aɣ nusa-d ad kem-nẓur, ad nfekker wid yemmuten. Yerḥem win yemmuten d ḥrur, Allah yerḥem mkul atmaten. Yerḥem ssadat d lejdud, am ass-a nelḥeq ɣur-sen. Yerḥem ssadat d lejdud, am ass-a nernu ɣur-sen. S kra n win yellan d lmumen, dinna fell-as ad ḥarben. Kra n win yellan d lmumen, dinna fell-as ad ḥarben. I tcebḥeḍ s ideflawen. D nitni i kem-icebbḥen, imudd-asen Allah lhiba. Ad ttqeddimen ur ttuggaden, imudd-asen Allah lhiba. Ad ttqeddimen ur ttuggaden. On demande Dda Mexluf ad iɛeddi ɣer dagi ɣer la scène. Dda Muḥend Saɛid ad iɛeddi ɣer dagi. Ass-agi fell-aneɣ mechur, ad yensex di lkutub n ddin. Ferḥen ula ṭuyur, imi teḥya tmurt n lwaldin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, ad yeḥlu wi llan d amuḍin. Adrar n Ǧerǧer, adrar n nnur, D lmerṣa n lmujahidin, af idis blan lɛumur. Ul-iw dima fell-asen d uḥzin, af idis blan lɛumur. Ul-iw dima fell-asen d uḥzin. Icebḥeḍ s ideflawen. D nitni i kem-icebbḥen, imudd-asen Allah lhiba. Ad ttqeddimen ur ttuggaden, imudd-asen Allah lhiba. Ad ttqeddimen ur ttuggaden, imudd-asen Allah lhiba. Ad ttqeddimen ur ttuggaden, imudd-asen Allah lhiba. Ad ttqeddimen ur ttuggaden. Ad ɛiwdeɣ, ad d-alseɣ i lɣaci. Ass-agi icuba timunent tis snat. Acu ad d-tiniḍ? Akka, yuklal-it umɣar-agi, yeɛni, i yellan yedda tura, deg wasmi i d-tebda s netta s warraw-is, yeɛni, yeḍfer abrid i tkeryas. Yeɛni, ɣer axxam-is. Donc, yedda tura, imneɛ tamurt, yeɛni, tamurt-nneɣ, idufeɛ fell-as, u surtout, asmi d-tewweḍ l'opération Jumelle, d netta i tt-iqublen, parce que tzemreḍ ad d-tiniḍ tura tfukk l'opération Jumelle. Walakin s yis-s, il a réussi quand même à reconstituer l'ALN, ciṭuḥ ciṭuḥ, sya u sya, il commençait après. C'est les attentats, lweqt-nni, les embuscades. Tsemma ibeggen-d inna-yas, aql-aɣ mazal-aɣ. Les embuscades, parce que imir ulac ayen, l'ALN truḥ, tenger. Donc, il a reconstitué les rangs de l'armée. Ikemmel après, tura, grâce les attentats, les embuscades, yewwi-d leslaḥ, yewwi-d ayen, tuɣal tura, teǧhed après, armi d mi tefka listiqlal. Donc, netta, lɛebd, yeɛni, yessexdem l'intelligence-ines en tant que stratège militaire, u yessexdem la sagesse-ines bac ad d-isers lehna gar wa d wa, gar, d lɛebd, yeɛni, ixedmen tamurt-is. Yuklal-it. Yuklal-it. Bon, ur yemmut ara i tura, walakin yemmut très jeune quand même, en 1972, à l'âge de la soixantaine. Tura, atan yewweḍ-d wass, ad s-nexdem, yeɛni, ass-agi, la stèle-agi, ncallah. Anda llan akken akk ikersiyen iberkanen, ad qqimen les officiels. Lɣaci merra ruḥen. Ikersiyen-nni, la première rangée, la deuxième rangée, ad qqimen les officiels. Ncallah, yeɛni, tgerrez. D ayagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Qasi, attan. Bien sûr, voilà. Ameɣras ameqqran. Atni yebẓaɣ. Ṣṣeḥ, d ameɣras ameqqran, akken s netta s twacult-is merra. S twacult-is, yeɛni, xedmen tamurt. Ass-a, yuklal, yeɛni, ad s-yerr yiwen tajmilt. D lɛebd, il n'a jamais cherché, yeɛni, le pouvoir zik, il n'a jamais cherché net. Yejbed iman-is, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad yerḥem Rebbi wigad yemmuten. Rebbi. Teɣzi n leɛmer i wid d-yeqqimen. Atan yenḍel dagi i tmurt-is. Tura, la statue-agi-ni, c'est un symbole, voilà. Lɣaci ad ruḥen, belli tmurt-agi-ni, Muḥend Ulḥaǧ yettwassen. Nekkni, aql-aɣ nedda d yid-s, mouvement, yid-s. Lɣaci, ma yella wi llan d umjahed ameqqran, qqaren Ɛcir Ṭaher, yella yettqellib. Akken tura ad nuɣal ar lǧemɛiyya i d-ixelqen ussan-agi kan, ǧemɛiyyat Lɛaqid Muḥend Ulḥaǧ, ɣef uqerruy-agi-ines, Ɛlili Karim, d imeddukal-ines i iqeddcen, ad sen-nini tanemmirt, afud igerrzen, aql-aɣ yid-wen, i wakken leɛlam n Lezzayer ad yerfref di yal tamnaḍt neɣ di yal tama. Tanemmirt. نفدي كل جزء من ثراك. إننا أشبال أسد فاصرفينا لعداك. لك في التاريخ ركن يشرق فوق السماك. لك في المنظر حسن ظل يغري ببهاك. D aheggi kan di leɛḍil ad d-awḍen inebgawen-nneɣ n lḥerma i d-yusan di yal tama, ad d-nsel i yiwet n tlemẓit ara d-yefken yiwen n usefru ɣef lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, tanemmirt iwumi qqaren Azwaw. Azul fell-awen, merḥba yes-wen meẓẓi meqqar ar tejmilt i s-yuɣalen i Colonel Muḥend Welḥaǧ. Ula d nekk furṣeɣ tagnit, rriɣ-as tajmilt-iw s usefru, ssarameɣ ad wen-yeɛǧeb, atan di lxaṭer-nwen. Timeqbert s ddheb ad tt-nrucc. Lqaɛa tuɣal d tazeggaɣt, yemmar-d yidim ɣef tizzegzewt, texḍel ccbaḥa n temlel. D ssenǧaq yettṛefrifen i tegnawt, imjuhad i nekkni fkan-aɣ, ttumsen berru d lmuḥal. Ma nenna-d Lezzayer tamanaɣt, tuɣal-aɣ-id tezmert, timunent s tafat-is d imecɛal. Yeggra-d d amezruy nesɛa-t, di tudrin d izmam nura-t, ɣer tdukli i d-nessawal. Agdud iɛedda yenmarrat, mazal yettweṣṣi ɣur-wat, ḥadret ur tettut listiqlal. Ass-a nesdukkel tuyat, yiwen ur aɣ-id-yekkat, tamurt-nneɣ tesɛa azal. Aṛumi tedda fell-as nnfas, kra yebnan ǧǧan-t, ssenǧaq azzayri yeṭṭef miḥlal. D awezɣi ad nettu lxalat, deg iḍellaɛen i wwint lbumbat, qeddcent, xedment d izumal. Ur telli tezdeg di lgirrat, yeɣli umcum neẓra-t, yeɣli ula d mmi-s n leḥlal. Lǧennet d ṛṛeḥma tɣab, wid ɣef tɛedda terṣaṣt, d ccuhada izedɣen akal. Ṣṣeḥḥa d teɣzi n leɛmer i snat, i wid yeddren ṛṛuḥ-nsen fkan-t, ifuk ubeḍlan, iṣḥa-d lḥal. Timeqbert s ddheb ad tt-nrucc, timeqbert s ddheb i tt-nrucc, ay amɣar isem-ik deg-s yura. Kečči i ttqadaren leɛruc, a Muḥ Welḥaǧ, agrawliw n tegrawla, s yeḥbiben i tqublem lewḥuc, timunent yis-wen i tt-nufa. Krim Ɛebban Uɛemran d Ɛmiruc, ay amɣar mxas steɛfu tura. D at Ḥezzami tewtem akerṭuc, aṭas i yeɣlin deg wannar n lḥerma. Ṣebren i ugris d aẓebluc, aɛdaw acengu ur tugadem ara. Deg igenni deg lqaɛa iḥuc, amelyun d nnefṣ n ccuhada. Am yefrax i d-yeǧǧan leɛcuc, tuǧǧal d igujilen d tarwa. Leɛlam iban-d deg uxenfuc, am lemri nwala-t yeṣfa. Allahu akbar deg uqemmuc, ay amɣar mxas steɛfu tura. Agdud yid-k qeccuc meccuc, At Yeǧǧar, At Fadu, At Ziki, Ilula. Tilawin timjahdin s llebsa d ubruc, s teɣratin yal lǧiha. Yiwen ur yezmir ad ken-iɣucc, amkan-nwen di ṛṛeḥma. Ur ken-itettu beɛɛuc, s lferḥ i tenqubel wass-a, yal tamnaḍt, yal taddart d leɛruc, yal tamazɣa s umata, isem-ik s ddheb i t-nrucc, ay amɣar agrawliw n tegrawla. Que Dieu et votre âme vous offrent le paradis. Vous avez pris les armes pour sauver le pays. Tanemmirt-nwen. Ad yerḥem Rebbi akk ccuhada, teɣzi n leɛmer i wid d-yeqqimen. Ssarameɣ daɣen lliɣ fessuseɣ fell-awen, ma yella ẓẓayeɣ, qqaren-d kra n wayen ẓẓayen iwezzen. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt. Wagi, leqdic-agi d aheggi kan n lḥerma, ncallah, inebgawen-nneɣ i d-yewwḍen, ncallah, d ijeǧǧigen n lxir ad sen-nawi, s yiswen i s ad tcebbeḥ tɣiwant n Buzgan, s yiswen i s ad tcebbeḥ lwilaya talita, s yiswen ara tcebbeḥ merra kra n win d-yusan ar dagi. Donc, yella yiwen diɣen umjahed ara d-yawin yiwen usefru ɣef lmujahidin, daymen ad d-nfekkar wid yeɣlin ɣef unnar n lḥerma. Yusa-yaɣ-d seg Iɣil n Zekri. Tanemmirt. Lɛerc At Ḥsayen Buneɛman. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Argaz-agi d argaz lɛali, d argaz lḥerma, iɛac i tmurt-nneɣ, aṭas i iɛac i tmurt-nneɣ. Ma d tmurt-nneɣ i iɛac am i s-iselfi. Yella yiwen uḥbib-is, d netta i wid yellan kif kif, tura meskin atan d amjahed, d ameqqran, atan yeḥbes, yemmut, ur yemmut ara, ur yeddir ara, atan meskin yeddem Rebbi. Ad ssawaḍeɣ tajmilt i urgaz-agi, Muḥend Ubudra, deg Iɣil Mexlef, village It Ḥsayen, la commune n Zekri, taɣiwant-nneɣ deg Iɣil Zekri. A wen-id-iniɣ, ssalamu ɛlikum wa reḥmatullah. A wen-id-awiɣ yiwen usefru ɣef lmujahidin, ɣef yigad yeɣlin ɣef lḥerma n tmurt-agi. Win yemmuten ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma, win yeddren ad yessiɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ṣellit ɣef nnbi lmumnin, Muḥemmed aqrib ɣer Rebbi. Nekni yid-s nemḥamal, a win nḥubb ur neẓri. Nnan-aɣ ṣeggmet leɛmal, fket-aɣ tafat ad nwali. Ɛdu zegzaw d umellal, yettnaṣfa d taggurt itri. Fell-as i ɣ-d-ggrant tuǧǧal, meẓẓiyit mačči d izli. Ɣef tmurt n glu stiqlal, d lmejrud ad iɛeddi. Tablaṭ uxabit tuɣal, yekfa-yas wara d-yini. Ma yemmut ljennet texḍa-t, ma yedder ibubb izirdi. Si Muḥ n Ṛṛuji yemmut, nehder tamurt, seg wakal i t-yeḥyi. S turgiḍ ǧihaden, saɛa bu ijedmen, ay atma znad akk yuli. Mi kecmen adar n nnefs, wi ɛussen yeṭṭes, mi t-nɣan ḥedd ur yuki. Imudaɣ akk d icerfan, ula ansi ɛeddan, rnan ẓer di leẓwi. Ad tenɛerm a ccurafa, ḥwi lkufara, ad teḥyu tarwa n nnbi. Les avions kmaṣin tezhir, gi lɛamma d abumbardi. Kul lkura d aqecwal, tecɛel tmes mi ara d-teɣli. Ḥerqent ttjur s lekmal, ixxamen hudden s irni. Tablaṭ uxabit tuɣal, yekfa-yas wara d-iniɣ. Ssalamu ɛlikum wa reḥmatullah wa barakatuh. Wa taḥya Lǧazair, wa taḥya Lǧazair, wa taḥya Lǧazair. D timunent tis snat. D tagi, surtout la commune de Bouzguène, on est un peu ignoré. Meqqar akkagi tura s izamwen am wigi, nettbin-d. Atan tenniḍ-d yefka-d arraw-is, yefka-d cci-s, yefka-d, il a tout donné. Yefka-d iman-is, yefka-d akk. Ayen yesɛa akk yefka-t-id. Ayen i s-xedmen drus. Ayen i s-xedmen drus. Ayen i s-xedmen drus, yerna yemmériti aṭas, aṭas, deg wasmi d-yekker. Qqaren-as amɣar, mačči parce qu'il est âgé, mačči ɣef yeɛmer i s-qqaren amɣar, qqaren-as amɣar parce que c'est un sage. Voilà. Win anda tella, anda yella kra n win izeɛfen ɣef wayeḍ, neɣ ad iruḥ ad ten-ifru, ad iruḥ ad ten-id-issers, tusemma, c'est la sagesse, iferru-tent. Anda yella kra, ɣɣaren-as-id, iferru-tent toujours, ttqadaren-t diɣenni. D'ailleurs, asmi yekker ad iruḥ Ɛmiruc, c'est pas pour rien kan i tt-id-ṭṭfen amkan-is, mi yekker ad iruḥ, yetteddu ar Busɛada, ar Tunes, yewweḍ ar ziḍ i Busɛada, i t-nɣan. D Muḥend Welḥaǧ, ad tt-yeɛfu Rebbi, i yeǧǧa deg umkan-is. C'est pas tombé du ciel kan akka. Yenna-yas d amɣar, c'est un sage. C'est un sage. I tt-yeǧǧa deg umkan-is. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Smaɛil, ula d kečč mi telliḍ akka gar-asen. Tanemmirt, ça fait plaisir. Ncallah ad neḥḍer i wiyiḍ. Ncallah. Ncallah. Dda Meḥmud. Amezrut, ɛeslama-k a Muḥend. Akka telliḍ, nudda meslayen-aɣ. Amezrut, ɛeslama-k a Muḥend, dagi la daïra de Buzgan. K-id-iniɣ ɣef colonel Muḥend Welḥaǧ, mačči n Buzgan kan neɣ Lezzayer. Lɛalem kullu. Ur tettafeḍ ara sin neɣ tlata i l'Algérie i ixedmen akka am netta, s netta, s warraw-is, s cci-s, ad t-irḥem Rebbi, alef lila u lila akken teqqar Ummu Keltum. Voilà. Icebbeḥ-d Buzgan, icebbeḥ-d Lezzayer, icebbeḥ-d lɛalem kullu, lɛalem merra, merra. Igad yessnen lqima-s, ttzuxxun yes. Akka am nekni nessen lqima-s, n ttarix-is, mačči neẓra acu i yexdem, nettzuxxu yes. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ma bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, j'aurais aimé amer s-fkin abɛaḍ, ismawen i abɛaḍ leḥwayeǧ i Lezzayer, soit une place neɣ akka, neɣ une bâtisse, il mérite ad s-fken lḥaǧa i la capitale. Parce que yefka-d bla cceḥḥa meskin pour la révolution. Ilaq ad s-xedmen lḥaǧa, ilaq ad s-rren lxir. National. Netta c'est un homme national, ilaq ad s-xedmen lḥaǧa i la capitale. Che Guevara. Che Guevara i d-iruḥen, Che Guevara. Che Guevara i d-iruḥen. Iruḥ-d d ṣṣeḥ. Che Guevara. Che Guevara. Ad t-yerḥem Rebbi, voilà. Tanemmirt-ik. Dayen la tprépariḍ. Allah iṭewwel ɛumṛek, keččini, ay ucbiḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dayen la txeddmeḍ, dayen zeddigen i txeddmeḍ, c'est l'enrichissement de notre histoire et de notre culture, a Muḥend, i txeddmeḍ. Bien sûr. Tanemmirt aṭas, aṭas. Ncallah, ad tt-nekfel deg ubrid-agi, ncallah. Ncallah. Ya Rebbi, ncallah, ad tneǧḥeḍ. Xaṭer mačči d ayen diri. Saḥit. Ayen diri. Azul fell-am. Azul fell-awen. Amek i d-truḥeḍ akka ass-agi? Usiɣ-d ar tejmilt-agi-nni n Dda Muḥend Ulḥaǧ, bac ad s-nerr tajmilt. Tesɛiḍ akka asefru neɣ syin ad d-tawiḍ? Yella yiwen ɣef yemɣaren, yella wayeḍ nniḍen ɣef drapeau n Lezzayer, ɣef yemɣan izegzawen. Qqareɣ-as: ya lwerd icebḥen, a win yettcebbiḥen timsal. Ya lwerd azeggaɣ, a win yettṣebbiren imawlan. Ay imɣi azegzaw, a win yefkan tudert i umdan. Fell-ak ad cnuɣ a leɛlam, d kečč i d aɣ-d-yessufɣen di tegnit n ṭṭlam. Nettwargem, nettwacewwel, nettwaḍlem, zdan ula di dduḥ llufan. Gezren tasa, rɣant taswin. Acḥal, acḥal yeɣlin di tudrin. Sgugmen taswaɛt, imi d-kecmen imudiyen. Sgugmen taswaɛt, imi d-kecmen imudiyen, wid inekren laṣel-nsen. S lebḍa n yemma-tsen wulfen-id s uṭuḍen, xas akken leɛlam yuli deg yigenwan, bɣan yis ad sefḍen. Nekkni ad d-nili leɛlam xas xḍut-as, fell-as i tettru tarwa-s. Acḥal yeɣlin di tarwa-s, acḥal f uxef ad zzin nnuba-s. Imudiyen, bien sûr, sɛeddan-sen ad t-id-nsers i lsas, ansi akken i d-yebda tikli. Netta nutni tiktiwin-nsen d rṣas, nekkni ad s-nini ay aḥbib xas xḍum-as. Aql-iken-id teɣlim-d am yizan di lkanun. Nekkni ɣur-neɣ war ken-neslek lebḍan wala tuṭṭḍa i lefḍan. S lqima n yemɣi d-yeqqimen, ilaq ad t-nessusi i wakken ad yemɣi. S lbaḍna n wid i ɣ-ittcewwilen, ad tnadi lehdur-nsen, u ad neṭqen wid yessusmen, wa s-nini nnif-nneɣ d leɛlam-nneɣ ad d-tegri i warraw-nneɣ, nnif-nneɣ d tamurt-nneɣ ad teqqim i dderya men dderya-nneɣ. Amin a Rebbi, ncallah. Tanemmirt-im. Anda llan lecyax n zzman, widak-nni yettḥebbiren fell-aneɣ. Balak-kum a tarwa, ddunit-agi d tasa yakk d ttrebga. Wa nezwi takka di tfekka, ur tessaweḍ ɣer wallen-nneɣ. Tettruɣ tasa-w ar nnur-iw, armi d-yenṭeq weẓru, netta la ara yettruɣ. Iḍ d wass ɣef lefhama yeddan di terga. Iles ar ɣur-s itekka, la ikerrez akken i s-yehwa. Yecba lmaɛun di lqaɛa, mi yekfa da ad yuɣal ɣer da, war nfiɣ deg-s alamma tekfa. Imi mazal irgazen n tmurt-agi mazal fell-aneɣ ur ttruḥu ara. Ṣaḥit. Merci. Akka txedmeɣ acewwiq tura ɣef wayen yeɛnan ccuhada akked yimjuhad. Umeɛna ilaq ad tceggɛem ar Facebook. Amek? Ilaq ad tceggɛem ar Facebook. Akken nceyyeɛ, kkes aɣbel. Voilà. Di tazwara ad d-iniɣ mreḥba yis-wen, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar umjahed-agi neɣ aḥrur, s lferḥ d ameqqran i d-nerzu ar wid i d-yeḥyan tamurt, ar wid i d-yefkan idammen-nsen i tmurt. Acewwiq-agi, lḥenna-agi n Crifa, ad tt-yerḥem Rebbi, xedmeɣ-as tamedyazt nekkini. Qqareɣ-as: Allah, Allah, ya lmusblin, ya lmusblin. S adrar ay tewwim aɛwin a lmusblin. Slam Allah fell-awen, mkul wanida d-yusa. Si Muḥ Welḥaǧ i ɣ-d-ijemɛen, nemlal di Buzgan ass-a. Ṛṛeḥm i wid yemmuten, Allah, Allah. Widak yeɣlin f tmurt-a, lmusblin. Allah, Allah, ya lmusblin, ya lmusblin. S idurar tewwim aɛwin a lmusblin. Slam Allah fell-awen, a wid i d-yeḥyan tamurt. Wi mmuten neɣ win yeddren, am urgaz am tmeṭṭut. Cuhada neɣ d yimjuhad, Allah, Allah. Rran-d lhiba i tmurt lmusblin. Allah, Allah, ya lmusblin, ya lmusblin. S adrar ay tewwim aɛwin a lmusblin. Yemma taɛzizt-iw, yemma, tin ǧǧiɣ deg leɛyudat. Ṭṭfeɣ-d abrid s imeṭṭi, lembat-iw deffir taddart. Wwin-aɣ-id s imensi, Allah, Allah. البومبات الموسبلين. الله الله يا الموسبلين، يا الموسبلين. S adrar ay tewwim aɛwin الموسبلين. Yiwen useklu kan d amecṭuḥ, الله يرحم الشهداء. Qqareɣ-as a Lezzayer, a Lezzayer ɛzizen fell-i, a tucbiḥt deg tmura. Nudaɣ-d leǧnas d tirni, am kemm ur d-ufiɣ ara. Arraw-im d zzuɛama, الله يرحم الشهداء. A Lezzayer ɛzizen fell-i, a Lezzayer ɛzizen fell-i, ttxil-m berka imeṭṭi. Skud tesɛiḍ arraw-im, ad tuɣaleḍ am zik-nni. Ɛuhdeɣ-kem a tamurt-iw, ur fkiɣ deg-m afus. Ar tifeḍ tizyiwin-im, mazal lḥerma ubernus. Arraw-im i kem-iḥemmlen, ul-nsen ad yedduqqus. Leɛlam-inem zegzawen ay d-nniɣ fell-as drus. Leɛlam-inem zegzawen ay d-nniɣ fell-as drus. الله يرحم الشهداء. Ad yefk Rebbi teɣzi n leɛmer i wigi d-yeqqimen akka. Tanemmirt-inem. Amek i m-qqaren, isem-im? Isem-iw Bura Ijeǧǧiga Gaɛkuren. Bura? Bura Ijeǧǧiga Gaɛkuren. Ṣaḥit, merci. Anta taddart Iɛekkuren? Taddart Iɛekkuren ville. Allah ibarek. Ass-a s zzux ad nehder ɣef yizem n Ǧerǧer, i temẓi yebda tikli. Tagrawla asmi tekker, yeffeɣ ɣer wedrar, yetbeɛ abrid n tlelli. Yeṭṭef tlata tɣemmar. Yeṭṭef tlata tɣemmar, adrar azaɣar, yettweṣṣi ɣef tlelli. Isem-is ɣɣaren-as amɣar. Isem-is ɣɣaren-as amɣar, lqedr-is meqqar, ameddakel-is d Lḥaǧ Akli. Ssawlen-as i ucengu lemrar. Ssawlen-as i ucengu lemrar, Fransa tuɛer, yuɣal lqedr-is yeɣli. Kra n wi mmuten ad t-id-nader. Kra n wi mmuten ad t-id-nader, tajmilt ad s-nerr, yessen leɛlam i yuli. Yessen senǧaq i yuli. Uran isem-nsen s nnqar. Uran isem-nsen s nnqar, yiwen ur ten-inekkar, am yiṭij mi d-yeflali. At Wizgan ad ten-id-ncekkar. At Wizgan ad ten-id-ncekkar, uklalen leqder, d taddart Belḥaǧ At Wakli. 7 iseggasen n ṣṣber. 7 iseggasen n ṣṣber, Fransa twexxer, neḍmeɛ tugdut d tlelli. F tmurt yeffeɣ-d uɣurar. F tmurt yeffeɣ-d uɣurar, kan menna iwexxer, yal wa d acu yettḥelli. Daɛwessu Lezzayer tuɛer. Daɛwessu Lezzayer tuɛer, mačči d aqeṣṣer, kan wid yedhen ad yeɣli. Igad izerɛen kerzen, megren sruten, d wiyiḍ i iɛebban tirac. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Akken i ɣ-d-tusa yiwet n diɛenni lmeǧmuɛa ṣṣawtiya dagi lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef uqerruy n Tfilkut. Tifilkut, wwiɣ-tt-id Nna Farida, d yiwet tnaẓurt ula d nettat, d tamjahdet deg yelli-s n ccahid, i yellan ɣef uqerruy n lwilaya n Tizi Uzzu, بنات الشهداء. Veuves de chahid. بنات وأرامل الشهداء, lwilaya n Tizi Uzzu, ɣur-kent ameslay d usawaḍ. Tanemmirt. Tamurt n Colonel Muḥend Ulḥaǧ Zzaɛim, ifen zzuɛama. Ifen Che Guevara, iruḥ-d ɣur-s ar Ɛezazga, en 1963, il a félicité Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Even great leader Che Guevara to come in Azazga. Thanks him in 1963. Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Voilà. Thank you for honor. Merci pour l'honneur. Merci beaucoup. في الحرب نذل أعادينا، وإن اليوم عمالقة في السلم حماة مبادينا. من أجلك، من أجلك يا وطني، أبطالا كنا لا نرضى غير الأمجاد تحيينا. نزهو بالماضي ثقة، الحاضر يعرف ماضينا. فجر الثورة من أزل، سجل يا دهر معانينا. والنصر الأكبر كان لنا مجدا من صنع أيادينا. من أجلك، من أجلك يا وطني. Tikkelt, Colonel Muḥend Ulḥaǧ. Ɣas nekki, on s'est invité à la Libération. Et mon nom, Hicham Moukhtar, originaire de Bouzguène Village, vétéran de la guerre de libération, ayant accompli 6 ans dans l'ALN et 30 ans dans l'AMP. Et qui suis commandant dans l'armée. Colonel Muḥend Ulḥaǧ, c'est notre père, malgré mačči nekki dagi xedmeɣ, nekki a Lwida Ḥaǧ, depuis 56, xedmeɣ dans la région de Souk Ahras. En 57, on a franchi la wilaya 2, la 3, la 4, la 5 et la 6. Newwi-d les armes pour la wilaya 4. Ddan-d warrac n Buzgan, a Lwida Ḥaǧ, ddan Buzgan, aṭas i yemmuten, i d-iɣ Rebbi n ṛṛeḥma, wid i yeqqimen s Rebbi leɛmer-nsen. Newwi-d l'arme la wilaya 4, nruḥ-d di 200 yid-neɣ, 195 n ccerq, nekki, Leqbayel, Buzgan, i xemsa yid-neɣ. Imi neqqel, nruḥ ar, neqqel ar les frontières, yemmut Ɛebbas Meḥmed. Originaire de Bouizga village, Jbel Dira. Yemmut Bessassi Muɛad Saɛid n At Ẓrut, Jbel Dira. Neqqel sur les frontières, deg ubrid mlan des combats yetteddun ad awin leslaḥ i la Tunisie, ddan yid-neɣ. Ala kulli ḥal, merḥba yes-wen. Ad ig Rebbi win yemmuten, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma. Win yeqqimen ad s-iṣbeḥ Rebbi leɛmer-is. C'est grâce wagi d baba-tneɣ. Ad ig Rebbi n ṛṛeḥma, il s'est sacrifié pour l'Algérie. Mara, mačči uniquement Buzgan neɣ Tizi Uzzu. Mara yessikaf s wacur-is i tmurt n Lezzayer, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma. Widak yemmuten, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma. Widak yeqqimen ad s-iṣbeḥ Rebbi leɛmer-nsen. Aṭas i yemmuten lmujahidin, soit de l'intérieur neɣ les frontières. Par exemple, aɛṭak Salmi Buyisfen, yemmut le 4e bataillon Izaruya 58. Ḥanuti Muḥend Umḥend n Buzgan village, yemmut i Suq Ahras. Baraj Unis yemmut i la bataille Suq Ahras 58. Baraj Unis n Saḥel, yemmut i Gwinaf. Ala kulli ḥal, ad ig Rebbi. Ḥennuci Muḥend Uyidir, village Iɣrayen, i waḥed des frontières, yemmut i Jbel Laɣdir. Ad ig Rebbi n ṛṛeḥma. Bac Ibkaren, Twazi Yunes, Twazi Lmadani, ruḥen di les frontières, akken akk i nella. Yemmut dagi la wilaya 3, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma. Racid Ṣṣraḥ, ur cfiɣ ɣef aṭas. Misawi Muḥend n At Ẓrut, yemmut i les frontières. Ɛmura Muḥend Wali Takuct, yemmut i les frontières. Ad ig Rebbi win yemmuten ṛṛeḥma, win d-yeqqimen, ad ig Rebbi leɛmer-is, ad ig Rebbi wid yemmuten f lwaǧeb n lwaṭan, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma, widak yeqqimen ad s-iṣbeḥ Rebbi leɛmer-nsen, ad ig Rebbi samaḥet-iyi, widak ur d-udreɣ ara, mačči d yiwen, acḥal-agi tura, depuis 58, nekk lliɣ, malgré amɣar, wagi d baba-tneɣ. Malgré nekk ur lliɣ ara sous son commandement, malgré nekk Buzgan village, mi sɛeddaɣ l'ALN, ad s-ibarek Rebbi, i Suq Ahras. J'ai participé à plusieurs combats dans les zones de Suq Ahras. Lliɣ i Jbel Bni Ṣaḥ Ɛennaba, avec mes compagnons d'armes. Jbel Ɛennaba, qqaren-as Jbel Bni Ṣalaḥ, ccɣel ukfadu. Nella dinna une compagnie de 250 bonhommes. Nekkni nella i Buzgan i sin yid-neɣ. Igersafen llan sin, malgré Ɛebbas Mḥend, Buzgan village, newwi-d l'armement en 57, 30 fusils mitrailleurs, 24 29, newwi-d 30 Bren anglais, newwi-d Archer anglais, nɛedda-d Lani Muris en 57, Sidi Mezɣic, nɛedda-d Lḥerruc, Ṭahir, Lmilya, Meccaṭ, Wad Lekbir, Ulad Ɛesker, Jbel Babur, neffeɣ-d Iɣil Ɛli, c'est une zone interdite. Nufa-d yiwen n sergent-chef, qqaren-as Ḥusin Mustac, en 57. Ur ẓriɣ ma yemmut, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma, ma yemmut, ad iṣbeḥ Rebbi leɛmer-is. De là, on a foncé vers Wad Buslam. Neffeɣ ɣer Tsent, qqimen yid-neɣ, zzan-aɣ, nečča seksu, nufa-d chef de refuge d tameṭṭut. Ad ig Rebbi ma temmut d ṛṛeḥma, ma teqqim ad s-iṣbeḥ Rebbi leɛmer-is, neqqim dinna yumayen i Tsent, le 30 et le 31 octobre 57, on a foncé vers la wilaya 4. Il y a le parvoi du maquis, nruḥ ɣef lgudru nekkni. Nekkni avec mes compagnons d'armes, la France 56. Illa Ɛebbas Leḥlu, mazal ḥay. Officier de commissaire divisionnaire. Illa, ssayna nruḥ-d ɣer anda lɛesker Fransa. Nekkni bac ad nruḥ ad nbeyyeɛ drapeau Fransa, nruḥ nbeyyeɛ drapeau Lezzayer, ḥaca Rebbi d-ifen. Newwet nexdem lwaǧeb-nneɣ, illa Twazi Lḥaǧ, mazal ad s-iṣbeḥ Rebbi leɛmer-is. Wi yemmuten, Ḥemza. Wi, ad ig Rebbi n ṛṛeḥma merra. Kuni, merḥba yes-wen. Ad ig Rebbi widak i yemmuten ma f Lezzayer. Ad ig Rebbi n ṛṛeḥma. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على رسول الله. Cuf Bgayet. Ass-a, aql-aɣ Illa Tagwit Belqasem, di Buqenḍu. Bgayet Yeǧǧar, ɛla kulli ḥal. Maqam ccahid. Nusa-d ad neḥḍer i tejmilt n lɛaqid, lɛaqid Si Muḥend Welḥaǧ, قائد الولاية الثالثة التاريخية. Yerḥem Rebbi fell-as. Ad neḥku fell-as ayen nessen. Nɛac did-s mudda, mudda, Teqriba, ḥaqiqat netta illa ɛuḍw lwilaya ttalita di leḥyat n Si Ɛmiruc. Mi yettwaffa Si Ɛmiruc, d netta i yeṭṭfen amkan-is. Iṭṭef lmes'uliya, lweqt-nni acu i tt-iṭṭef akken. Yeɛni, aṣɛab merḥala, lmes'uliya i yeṭṭef Si Muḥend Ulḥaǧ, beɛd lwafat Si Ɛmiruc. Si Muḥend Ulḥaǧ iṣbeḥ-d deg lmaɛzeq d ameqqran, mes'ul lwilaya ttalita ttarixiya. Aɛdaw iwwi-d l'opération Jimal, nuqal l'opération Jimal, ixerreb nniḍam n lwilaya, iwet lmejhud bac ad ixerreb kamel, kamel, walakin ur iwwiḍ ara. Yeɛni lmerḥala, l'opération Jimal, mbeɛd lmerḥala, l'opération Jimal, teǧǧa-d lexsara d tameqqrant, ɛla kulli ḥal, deg lwilaya, deg Lǧazair bṣifa ɛamma. Tumma iṣbeḥ-d kadalik, llan kra n urbaɛ n ḍḍebbaṭ, ɛla kulli ḥal, ur d-neqqar ara belli neqsen deg liman, neqsen deg, yeɛni deg lwaṭaniya, neqsen deg, walakin ɛla ḥsab lweqt iẓeyyer, iẓeyyer nniḍam cwiya, ixreb, ffɣen-d kra n ḍḍebbaṭ, qqaren-asen ḍḍebbaṭ leḥrar. Kadalik, ffɣen-d ḍedd nniḍam n lwilaya, ḍedd nniḍam n lwilaya. Si Muḥend Ulḥaǧ i iqublen. Ad tqerrbem cwiya akka. Yeddem-itt waḍu. Nerra-yak aggur teẓẓleḍ deg-s, nerna-yak itri tenṭleḍ deg-s, newwet-ak afus mi temmuteḍ. Nerra-yak aggur teẓẓleḍ deg-s, nerna-yak itri tenṭleḍ deg-s, newwet-ak afus mi temmuteḍ. Sliɣ i tegnaw tenṭaḥ, adfel yebda-d d ameččim. Sliɣ i tegnaw tenṭaḥ, adfel yebda-d d ameččim. Tamɣart tebded gar lelwaḥ, f mmi-s anida yeqqim. Tamɣart tebded gar lelwaḥ, f mmi-s anida yeqqim. Yesnulfa-yam-d lkifaḥ d lǧent am iga amkan-im. Nerra-yak aggur teẓẓleḍ deg-s, nerna-yak itri tenṭleḍ deg-s, newwet-ak afus mi temmuteḍ. Nerra-yak aggur teẓẓleḍ deg-s, nerna-yak itri tenṭleḍ deg-s, newwet-ak afus mi temmuteḍ. Sliɣ i rrṣaṣ yeṭṭerḍeq, yekker uɣebbar di tɣaltin. Sliɣ i rrṣaṣ yeṭṭerḍeq, yekker uɣebbar di tɣaltin.